guys, once again moi etu apni khan logote ani di ase ki YouTube channel etu moikhan permanently moikhan delete kuri de, etu recovery kuribole kina kuribo lage, moi etu la tricks olop dikhai dibo. To apni khan follow kuribi, moi kina kuri ase etu sai loi na apni khan recovery kuribole pari ase. To etia moi yate sida moi browser logote jai jabo. To Chrome browser te jai jabo, ena kurina sabi moi YouTube Studio etu Chrome browser laga bi nai. To yate eku kuribo napara hoise. To "You don't have permission to view in this page," ena koise. Aro sabi normal app YouTube te bi jabi, moi laga to totally nai he nai. Eneka ase. To etia ki kuribo lage? Aro moikhan sabi, YouTube Studio te bi jai na saise koile to moikhan la account tu poila laga tu nai de. To etu ki kuribo lage koile to etia to moikhan Chrome browser te jabo. Yate moikhan likhibo ki, yate space thaka, yate moikhan likhibo youtube.com slash etu kura piche te support dibo de. To etu lagai na moikhan search next button dibo. Etu piche te moikhan olop rukhi lobo. Ena kurina yate moikhan ki pai ase koile to niche te scroll down kurina sabo, Contact Us koina ase. To Contact Us yate moikhan click kuri lobo. To Contact Us te click kura la piche te etia moikhan la message likhibole ahibo. To step 1 te ki ase koile to "What can we help with?" ena hudise. To tate moikhan kuribo ki "Tell us what we can help with," ena kura to yate moikhan box te click kuribo. Ena kurina moi yate likhibo "Deleted YouTube account recovery." Etu mari dibo. Etu piche te moi yate next button te dabai dibo. To etu next kura piche te aro etu ki kuribo lage koile yate ahina option bishi dina ase, hoile bi moikhan yate other te dibo. Other dia piche te yate next step te dibo. To moikhan yate next step pai ase, next step te dibo. Next step dia piche te ki kuribo lage koile yate left side te moikhan three lines pai ase. Tate jaina niche te ahina sabo, yate submit feedback koina ase, tate submit kuri dibo. To submit feedback te tu moikhan general help center aro etu contents and information ena dise. To yate moi next dabai dibo de. Next dabai dibo. To moikhan la feedback tu hoise koile tu YouTube company te etu jai jaise. Etu kura piche te moi etu screen Etu piche te moikhan la interface tu enka ahi jabo. Aro recovery kurina moikhan la YouTube tu enka ahi jabo de. To simple process, apni khan bi enka kuribo pari ase. Aro next la trick tu moi alag content banai na rakhi dibo. To etu ekta simple tricks tu etu ase koina aji kina kurina account recovery kuribo etu la yate para end kuri ase. Sob manu logote thank you.